Amérique. Profonde est la savane, immense, impénétrable. Des cimes du palmier aux branches de l'érable, la liane déploie en tous sens ses réseaux. Trônes énormes, cactus, broussailles et roseaux, tout se croise, s'unit, sur des mares infectes, tournant en bourdonnant un million d'insectes. Ces vampires ailés, là, sur des flots dormants, surgissent au soleil les hideux caïmans. Et 20 monstres sans nom, monstres squameux et glauques. Leur fétide gosier éclate en son rauque. Un jaguar passe et crie. Au blanc magnolia, silencieux s'enroule un immense boa. Oh, la nature ici commande en souveraine, et l'homme avec bonheur la reconnaît pour reine. L'homme enfant, chasseur nu, ses flèches à la main, souple comme un serpent, agile comme un daim, qui dans sa liberté sans frein se développe et s'indigne et frémit lorsqu'un sage d'Europe, faible et dont chaque trait accuse un mal souffert, veut l'enlever, lui fort, au charme du désert. Pour élever cette âme et la faire des nôtres, d'Europe cependant sont venus les apôtres. Oh, climat dévorant, ils ne sont plus que deux. Le plus jeune survit pour soigner le plus vieux. C'est Evan, le chanteur, le doux missionnaire, et des prêtres martyrs le chef octogénaire. Sur les bords d'un grand fleuve, au milieu des forêts, les voilà seuls, perdus, et pour dernier regret, ceux qui venaient vers eux quand leurs mains étaient pleines, les ont tous délaissés, légers, catéchumènes. Mais le vieillard, aimant ses naïfs indiens, disait « Restons, mon fils, nous les ferons chrétiens. » Or, tandis que le saint priait dans sa cabane, Evan, par un beau soir, entra sous la savane. Le violon fidèle, il l'avait à son bras. Sur les notes bientôt se mesuraient ses pas. Quand de l'épais feuillage une tête emplumée sortit, la bouche ouverte, attentive et charmée. Puis d'autres, des vieillards, des femmes, des enfants, et devant le chanteur les voilà tous dansant. Lui, promenant l'archet sur la corde échauffée, reculait, les menant, joyeux, nouvel Orphée, vers l'autel de gazon où, devant le ciel bleu, l'image rayonnait de la mère de Dieu. Et chaque soir, ainsi, des danses, des prières, puis des peuples errants fixés dans leurs chaumières. Un temple fut construit, et l'Amphion chrétien, gardons l'imite pure de ce beau monde ancien, et vit naître à ses accords la chapelle bénie, aux divines unités, fille de l'harmonie.